liikumisesta nähalevaad ja poole pealt justa. Kaljumäe, teravail sisse ja see oleb ära 1-1. Lükkab ära Jevgeni Kopsar ning Levadia on mängus tagasi. Ja nii on, ja nii on. Ja siit veel... laseb ka veel hundi välja. Ja siit on veel ühte vaja. Ja pauku tehakse ka. Sellal kui teised rõõmustasid, teda raviti natukene ja siit Kaljumäelt hea teravpall ja muidugi nüüd Flora kaitsjad võivad küll üksteisele otsa vaadata, kuidas saab olla 10 meetri peal Jevgeni. Nüüd võimalus hundil ja hunt on seal üks ühele ja ei suuda seda ära kasutada. Veel on Kopsar lööb tagumise posti kõrval ja lööb 1-0. Jevgeni Kopsar viib Levadia ja 1-0 juhtima seda kohtumist ja peab nüüd ootama natukene, aga jõuvad oma mehed ka ikkagi juurde ja Jevgeni Kopsar on mees, kes esi hoiavad igaks juhuks niimoodi aupakliku kaugusesse ja mööl on läinud värava ette sinna blokeerima. Kopsarit hea löök ka muidugi sinna tagumise posti kõrvale, kuhu Telesil enam asja ei olnud. Hea tõrje teeb Teles. Pida, aga ei saa, sellest võib pärast kollast näha äkki. Ojama. Ja Ojamalt tuleb senderdus värava eest läbi ja seal on 1-0 ja nii vähe ongi vaja Levadial, et skoor avada. Tagumisest postist väga lihtsalt sealt lüüakse ära ja Jevgeni Kopsar ja 1-0. 15 minutit mängitud, kui Levadia asub seda kohtumist juhtima. Reger oli praegu tegelikult suhteliselt ebamugava positsiooni peal ja seal jäi ka natukene kõhklema, kas seda minna otse selle palli peale või mitte ja juured olid mehel all ja sealt tagant postist siit tulnud väga abi ka. No hea pall oli ka üle värava vahi täpselt. Kopsari 8. värav sel hooajal. Viib Levadia ette. Just tahtsin hakata lugema neid kordi üles, kui palju Levadia on käinud vastase väraval. Neid on vähe, aga ajaval antakse ruumi ja siis taga postis. Nüüd Tamberg unustab seal Kopsari ära ka ikkagi, seda võib küll öelda. Ja noh, võib olla ka natukene Brošin. Äkki peale löök, mis lendab otsele, et metsale ilusti sülle. Aga kohe pikalt ette. Ja sealt saab see minema üks ühele Kopsar ja Kreger tuleb vastu. Kopsar mängitas mööda ja Kopsar lööb 2-0. See tuli nüüd mõne sekundiga Leppmetsa käest pikk ette ja Kopsar on piisavalt kiire, et jätta siit kõik transi kaitsed maha ja võib-olla tegelikult transi keskkaitseliiniga ongi see väike probleem, et just see noor poiss, uus poiss, Savenkov. No, siin oli Plotnikov see, kes hätta jäi ja no jah, ega seal Kregerit võib-olla väga süüdistada ei saa selles olukorras, oleks ehk saanud ennast nap. No nüüd hästi lühikse sööduga Miranchuk, vaatame kas pääseb löögile, on kastis ohtlikult. Taha posti selle palli viib ja seis on 1-1, Jevgeni Kopsar lööb 44. minutil Levadia 1-0 ette. Tuli see suhteliselt ootamatult, aga Levadia on saanud oma tahtmise siin vahetult poolaja lõpus ja 1-0 seda kohtumist magasid ning 1-0 tablool on, näeme siin, kui Miranchuk oleks võinud seal ise ette võtta, Saharov tal vastas oli ja läks see pall taha posti, kus oli Kauber selleni ulataja, Kopsar tuleb ja peaga kindlalt selle palli Mihail. Ei kindlasti, lihtsalt hetkel. Aga praegu jah, paistab nii, aga nüüd läheb hea sööd siit Kopsarile ja Kopsar saab minna siit 1-1. Nüüd Toomiga ja kas lahendab ära tagumisse nurka Jevgeni Kopsar. Mees, kes lõi ka eelmises kohtumises siin Lillekülas Florale, lööb nüüd taas ja üks kiire kontra rohkemat ei olnud Levadial vaja. Tuldi sealt tegelikult ju viiekesi kahe vastu vist isegi mingil hetkel ja hundit õigeaegne sööd Kopsarilt hea löök ja... Ja ongi nii lihtsalt Levadia mängus tagas. Üks. Nägi ka, kus Toom on ja täpselt ilusti vaatame siit veel kordusest ka, kus see pall täpselt nüüd läheb. Jaa, ütleme nii, et Toom jätab ka selle tagumise nurga võibolla natukene vabaks, kui siin nüüd norida väga väravavahi kallal. Esimese kattis ära. Ja nüüd on Katagov täiesti üksi, annab seal sõõdu Kopsaarile. Kopsaar lööb selle võrku ja värav loetakse ära. 4-0 Levadiale ja Pärnu on kaitsmise totaalselt unustanud. Olgugi, et seis oli enne seda juba 3-0 kordusest veel seda. Oli see Mägi vist, kes esimese suluseisu ära kattis ja lihtsalt joosti üle Pärnu kaitseliin. Tiegas on Levadias on stuudiudatne. Ja størstvist å ha på Malle, og så skårer der 1-0 til Levadia Tallinn. Etter avhaldende trist å ha på Malle, nå har spalt i 70 minutter, 1-0 til Levadia Tallinn.
efter inlägg ur vänstra sidan och tar vi är förvärda som skorar i Hattamalen 1-0 till Levatia Tallen inlägg kom ur vänstra sidan Nurgalöki tästä se ei mitäkin väga ohtikko tekkinut minä tjuknut tuleb ise keskele ja kus tuleb ennast sealt ka löögile mängida. Ei annab hea söödu veel tagumisel äärele ja sealt on võimalus mängida kütist mööda lüüa ja lüüa 3-0 ja nii kerget see tulebki Kopsar. Kopsar oli sinna ära unustatud pärast nurgalöögi andmist ja Paide kaitse põleb praegu ikka päris ereda leegiga. Tuleb sealt ilusa diagonaalse läbisöödu, mis ei tohiks mingil juhul läbi minna sellest kohast. No vaatame, Kopsar on täiesti üksi seal taga. Ja kus on Timo Lomp? Paremal äärel kuskil. Aru saamatu. Taavi Rähm vaatas ka üle õla, et kes nüüd seda meest võtab. Ei võtnud keegi. Aga Jaojam on nii mõneski mängus peale saanud ja eks ta vajab ka lihtsalt rohkem mänguaega ja muud. Seda on ta ikkagi Levadias nüüd eelmisel ohel ja selle ohel ka saanud juba. Ja siit tuleb Kopsar ja ruumi on ja Kopsar võib ise ka peale lüüa. Peale üks tuleb! Evgeni Kopsar 42. minutil Levadia 1-0 juhtima. Taha risti ja siin ei olnud Toomil varianti praegu enam. Väga lihtne värav tegelikult, ääre pealt Kopsar sisse ja sealt isegi ei saa öelda, et hirmust. Lähistele niimoodi vabaks jätta, nagu siin Floramat tegid. Kams on see mees, kes seal jääb natukene aeglaseks. Ainult üks samm ja sealt tuleb löök ja kui see löök on täpne, siis seal ka värav tuleb. Kams ja... Ohtlikult mängib tagasi ja Kopsar selle palliga vahelt võtab. Nüüd siin Elar Tovstik tuleb ja Kopsarile liialt jõuliselt kehasse mängib. Ohtlik löök ja seis on 2-0. 32. minutil Evgeni Kopsar viib Levadia ilusast kauglöögist 2-0 juhtima. Posti raksatasid, aga hetkel siis näeme kordusest võtab ette. Löök on siis miks mitte proovida ja väga kaunilt sinna taha posti